Japan, Hindi, no, Tamil. Hindi, I know. Sorry, Tamil, Malayalam, and Telugu. I want to know how you say I love you in Telugu, Tamil and Malayalam. किसको बोल रही हूँ? नहीं मैं fan. Kitty fan. So all the kitty fan. நான் உங்க எல்லாரையும் நேசிக்கிறேன். நான் உங்க எல்லாரையும் நேசிக்கிறேன். நேசிக்கிறேன். മലയാളം In Malayalam. എനിക്ക് നിങ്ങളെല്ലാരെയും ഭയങ്കര ഇഷ്ടമാണ്. എനിക്ക് എനിക്ക് നിങ്ങൾ എല്ലാരെയും എനിക്ക് നിങ്ങ ഇനാലെ എനിക്ക് so I want to know Malayalam. എനിക്ക് നിങ്ങള് എല്ലാരെയും വളരെ വളരെ ఇష్టമാണ്. ఓకే గుడ్. తెలుగు మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. నాకు నలుగురిని చాలా ఇష్టం. మీరందరినీ చాలా ఇష్టం. कन्नड़ा को मुझे नहीं, I don't know Kannada. We better know Kannada. Okay, yeah. I'll learn and come and teach you. Even I'll learn. Yes.